kami dari kelompok 1 ingin menjelaskan materi sesi kelima, yaitu menciptakan nilai, kepuasan, dan loyalitas pelanggan. Jadi, di sini fokus utama pemasaran modern itu adalah membangun hubungan jangka panjang dengan pelanggan melalui pemberian nilai yang unggul. Nilai pelanggan atau customer perceived value, selisih antara evaluasi pelanggan terhadap semua manfaat dan biaya dari suatu penawaran dibandingkan dengan alternatifnya. Komponen nilainya yaitu nilai produk, nilai pelayanan, nilai karyawan, dan nilai citra. Komponen biayanya meliputi biaya moneter, waktu, energi, dan biaya psikis. Prinsip pelanggan akan memilih penawaran yang memberikan nilai tertinggi bagi mereka. Selanjutnya akan dijelaskan oleh teman saya, Elisa Evi. Hidupi mic. Selanjutnya ada kepuasan pelanggan. Ini perasaan senang atau kecewa seseorang yang muncul setelah membandingkan kinerja produk yang dipikirkan terhadap harapan mereka. Ini ada kategori kepuasan, yaitu kinerja lebih kecil dari harapan pelanggan atau pelanggan kecewa. Yang kedua ada kinerja sama dengan harapan, berarti pelanggan puas. Kalau yang ketiga ada kinerja lebih besar dari harapan, yaitu pelanggan sangat puas atau senang. Selanjutnya ada dampak, yaitu kepuasan yang tinggi menciptakan ikatan emosional dan loyalitas yang kuat terhadap merek. Next. Oke, selanjutnya adalah customer loyalty. Komitmen yang dipegang teguh untuk membeli kembali produk atau jasa di masa depan, meskipun ada pengaruh situasi dan upaya pemasaran pesaing. Manfaat loyalitas bagi perusahaan. Yang pertama ada mengurangi biaya pemasaran atau mempertahankan pelanggan lebih murah daripada mencari yang baru. Kemudian ada menurunkan sensitivitas pelanggan terhadap harga, serta meningkatkan reputasi bisnis melalui rekomendasi positif. Kemudian ada hubungan antara nilai, kepuasan, dan loyalitas. Alur hubungan ini terbagi menjadi dua. Yang pertama ada nilai pelanggan yang baik, artinya meningkatkan kepuasan. Yang kedua, kepuasan yang tinggi menciptakan loyalitas. Semakin baik nilai yang diberikan perusahaan, semakin loyal pelanggan tersebut melalui perantara kepuasan yang terpenuhi. Kemudian ada strategi mempertahankan pelanggan, mendengarkan pelanggan, yaitu mengumpulkan umpan balik untuk mengetahui persepsi dan harapan. Yang kedua ada kualitas pelayanan, yang ini tuh memberikan keuntungan yang konsisten untuk menentukan keberhasilan usaha. Selanjutnya ada pentingnya retensi, yaitu mengurangi biaya, operasi, dan meningkatkan efektivitas iklan melalui basis pelanggan yang setia. Kesimpulannya, keberhasilan bisnis itu sangat bergantung pada kemampuan perusahaan untuk memberikan nilai yang sesuai atau melebihi harapan. Dan loyalitas pelanggan itu adalah hasil akhir dari rangkaian pemberian nilai dan pencapaian kepuasan yang konsisten. Sekian dari kelompok kami, terima kasih.